Alors nous y voilà, toi et moi, face à face. Comme en mon vieux temps, après tout. Tu te souviens de moi? Bien sûr que tu te souviens de moi. Comment tu aurais pu m'oublier? Moi qui te faisais tant rire à l'époque. Sauf que cette fois, c'est pas pareil. Cette fois, c'est moi qui suis en position de force. Cette fois, c'est toi la victime. Et puis, il n'y a plus tous ces gens pour t'accompagner, t'acclamer dans ta connerie. Collège, la popularité, la réputation à tenir, y'a plus tout ça, c'est fini. Maintenant, c'est toi et moi. Alors, tu vois, il y a 5 ans, quand tu m'as fait souffrir, j'ai rien dit. Quand tu as fait passer des rumeurs sur moi, quand tu as dévoilé des choses que je t'avais confiées, quand tu m'as méprisé, lancé des cailloux, fait des remarques sur mon physique, sur mes réactions, sur la manière dont je m'habille, j'ai rien dit. Bon, où est-ce que tu veux en venir? J'ai pas le temps pour tes jeux de gamin. Mes jeux de gamin? Tout ça, c'est un jeu? Non, mec, t'as pas compris, ça n'a rien d'un jeu. Je veux t'entendre, je veux que tu m'expliques. Pourquoi moi? Pourquoi moi, putain? Pourquoi t'as donné tant de mal à me pourrir la vie? Je t'ai rien fait, alors pourquoi tu t'es acharné sur moi comme ça? On était combien? 200, 300 dans ce putain de collège, alors pourquoi tu t'es acharné sur moi? Tu t'es bien amusé pendant 4 ans et après? Est-ce que t'as pensé une seule seconde à ce que je pouvais ressentir? Tu te rends compte que t'as ruiné ma vie? Ça va, on s'amusait. Tu prends toujours tout trop au sérieux. Tu peux pas dire ça. Tu peux pas dire ça. Tu m'as réduit en cendres. T'as fait de ma vie un enfer. Tu peux pas dire que tu rigolais. Ça fait 5 ans que je rase le mur, putain. Tu te rends compte? Tu te rends compte de ce que t'as fait de ma vie? Ça fait 5 ans que je fais plus confiance à personne, que j'ai plus un seul ami à cause de toi. Alors me dis pas que tu rigolais. Maintenant c'est fini. Maintenant, c'est fini. Maintenant tu es là, pitoyable en face de moi. Et maintenant je peux enfin tout déballer. Je veux que tu te rendes compte. Je veux que tu prennes conscience de ce que t'as fait de ma vie. Tu souffres autant que tu m'as fait souffrir. Moi, écoute, calme-toi. Je suis désolé, ok? Je m'excuse. Mais c'est trop tard. C'est trop tard pour être désolé. Tu m'as humilié. Tu m'as marché dessus alors que tu étais censé être mon ami. Tu veux que je t'excuse? Tu peux pas, mec. Tu peux juste pas. Tu peux pas faire comme si de rien n'était. Tu peux pas t'excuser et repartir comme t'es venu. Tu peux pas. Pas après tout ce que t'as fait, tu peux pas t'en sortir comme ça! Tu peux pas t'en sortir comme ça! Alors ça fait quoi? Ça fait mal, hein? Tu souffres? Oh mec, calme-toi un peu, putain, t'es pas bien ou quoi? Je t'ai rien fait! Connard! Oui, vas-y, insulte-moi, fais tes petites remarques sournoises comme tu sais si bien les faire. Je suis moche, je m'habille mal. Hein? Est-ce que je m'habille mal? Non. Mais sont où tes répliques? Vas-y, j'ai pas d'amis, je suis une tarlouse, je suis fragile, allez, dis-le, putain! Je sais que t'en meurs d'envie, dis-le! Non, je suis désolé. Je regrette. Arrête, putain, arrête! Tu m'énerves. Je m'en fous de tes remords, c'est pas pour ça que je suis ici. Je sais très bien ce que tu vas me dire. Tu regrettes, t'étais jeune. Tu sais pas ce que tu faisais, mais fallait y penser avant. C'est trop tard maintenant. Maintenant, je veux que tu ressentes les 4 années que tu m'as fait vivre. À partir de maintenant, je veux qu'à chaque fois que tu te regardes dans un miroir, tu sois dégoûté par ton reflet. Allez, je veux te l'entendre dire. Je veux que tu regardes ton reflet et tu dises qu'il te dégoûte. Allez, dis-le. Tu me dégoûtes. Plus fort, crie-le. Tu me dégoûtes. Crie-le. Tu me dégoûtes. Tu me dégoûtes. Tu me dégoûtes. C'est bien. Mourir.
Je sais. Je suis passé par là, moi aussi. Tu te rappelles? Je suis sûr que tu te rappelles. Je suis monté sur le toit du collège. J'ai crié, à moitié en larmes, que j'allais sauter, et j'allais le faire. Si la prof ne m'avait pas retenu. Et toi, tu rigolais. Ça te faisait rire. Tu trouves toujours ça drôle? Ça te fait toujours rire? Non, je suis désolé. Regardez-le, il n'arrive pas à se lever. Applaudissez-moi. Riez de lui comme vous avez ri de moi. Allez-y, soyez cruel, montrez-le du doigt. Faites-le souffrir. Faites-le souffrir. Il a ruiné ma vie. Il a ruiné ma vie. Il a ruiné ma vie.